Nyang lôn peugah muka tanyoe, senantiasa lé geutanyoe, apalagi dalam bulan Sya'ban, merupakan bulan peringatan daripada selawat kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka senantiasa meuseulaweuet mak keu Nabi, neuyue mak lé Rasulullah, "Sallu alayya walau birriya." Meuseulaweuet lé gata keu lôn walau meuria-ria. Meuhura-hura, meuraya-raya tuh bak meuseulaweuet mak peurintah. Meuseulaweuet keu Nabi hana meucéh. Ka deungoe nyoe. Meuseulaweuet keu Nabi hana meucéh, keumpat, meurangkapat jeuet, meurangkajang jeuet. Nyang bèk neumeuseulaweuet keu Nabi mak bak dua teumpat. Pat teungku bèk tameuseulaweuet? Nyang peurtama lam kama manoe, nyang keudua lam WC. Bèk droe untuk teungoh lam WC, teungoh neutan, teungoh neumeuseulaweuet, sallallahu ala. Nyan bèk. Selain daripada teumpat nyan, silahkan mak meuseulaweuet pat teungku, meurangkapat. Tanyoe ureueng-ureueng inong nyang na di keudè teupin punti. Tanyoe ureueng inong biasa mak lakèe meu'ah. Tanyoe ureueng inong tugaih biasa bak lhèe boh teumpat. Pat teungku tugaih kamoe ureueng inong? Nyang peurtama dapur, nyang keudua kasur, nyang keutiga sumur. Sumur, dapur, kasur, kasur, sumur, dapur, dapur, sumur, kasur, kasur, dapur, sumur. Laén hana tanyoe tugaih bak dapu, dari dapu keudéh, keudéh bak mon, dari mon keudéh bak kasô, kasô, dapu, dapu, kasô. Ampôn dapu beuna, ampôn jih beuna. Nyang lôn peugah buta hana meucéh, adak beudeungoe dapu mak lakèe meu'ah, tanyoe ureueng di teupin punti, mak. Tanyoe inoe peugah di teupin punti, adak beudeungoe-deungoe tagawa kuah mak hana masalah. Teungoh tamasak, teungoh tamagun, teungoh tagawa-gawa kuah, adak beudeungoe gawa-gawa kuah, silahkan meuseulaweuet. Ini teupin punti peue ikheun nyoe, mak? Peue ikheun? Au. Nyoe. Pane au pipèe. Ngon gawa-gawa kuah baru au, sambil meugawa-gawa kuah, mak. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Rasa masing-masing salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Rasa Allah. Mantong-mantong beliau salatullah. Meunyoe kuah maté, bèk dikarang ngon laôt, ie neudama. Bèk watèe geuwoe lakoe, geurasa kuah ka lagèe nyoe ie batèe moto. Adak pih teungoh tagawa kuah, silahkan meuseula. Oi lôn teungku teungoh idang, oi lôn teungku teungoh ilé, oi lôn teungku teungoh ilaôt, adak teungoh ilaôt, adak teungoh ilé, adak teungoh idang, hana masalah. Sambil teumatok lam blang, silahkan meuseulaweuet. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Silahkan mak baca seula. Nyang cukôp gura nan teupeue. Hai ho lé. Ureueng keudè teupin punti jameun mak kon keuliak peugah. Trok bak gayue teunyak geumeulaweue. Uroe nyoe mak mantong meu-eu ayue teunyak geumeulaweue. Oh, uroe nyoe mantong na meu-eu ayue teunyak geumeulaweue. Alhamdulillah. Nyang lôn keuneuk peugah dan teungku mak, ureueng nyang na keudè teupin punti jameun, mayok-mayok jameun, kon watèe gayue teunyak mantong mak geumeulaweue. Kon watèe gayue teunyak mantong geumeulaweue. Pajan teungku trok bak gayue teunyak geumeulaweue. Ureueng jameun, oi lôn teungku hana diak patéh nyan haba droe haba bu. Nyoe mak neupeugah ureueng jameun lakèe meu'ah. Abusi-abusi tanyoe jameun lakèe meu'ah. Mayok-mayok tanyoe jameun lakèe meu'ah. Ureueng-ureueng tuha tanyoe jameun nyang na keudè teupin punti lakèe meu'ah. Mak, poh 12 uroe. Ureueng-ureueng chik jameun, ayah-ayah jameun poh 12 uroe mak dua rumoh. Nyan dum ho jeuet geujak u blang, dum pat jeuet geujak u blang rezeki. Teutap tiep uroe rumoh jak pajoh bu mak ureueng tuha jameun. Lakoe jameun adak dum ho jeuet geumita rezeki, jak pajoh bu teutap u rumoh mak nyan lé geuboh yum ureueng inong. Ureueng agam jameun geuboh yum ureueng inong mak luar biasa. Hék tanyoe ureueng inong tamagun, teuka uroe ureueng agam duo. Lakoe uroe nyoe kok brok makai. Hék tamagun mak, cok uroe na dua lakoe nyoe. Oh, hék tamagun cok uroe lakoe na dua mak rumoh uroe nyoe. Hana, pakon teungku hana dua lakoe uroe nyoe rumoh? Lakèe meu'ah mak, nyoe kon lôn tuan beda ureueng agam. Hai, pakon ureueng agam uroe nyoe hana geupajoh bu lé rumoh, ya Allah? Karena ladôm agama, na ureueng agam geukeureuja ié, na ureueng agam geukeureuja i blang, na ureueng agam mak geukeureuja i laôt, i laôt ié, lé lam kan. Terkadang watèe geukeureuja meurumpok jih ubé-ubé raya. Pakon bawa geuwoe u rumoh? Karena watèe geuwoe u rumoh raya lam jih. Dia di rumoh tu, oh ya Allah, lagèe tu geulanteue tu. Terkadang ladôm lakèe meu'ah lakoe baru